Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq yuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwati iman rahimakumullah, ayat ka 54 Allah Subhanahu wa taala masih nyaritakeun ka urang sadayana perkawis Bani Israil anu nyembah patung anak sapi. Di kawitanana sami ku kalimat wa iz qala Musa liqaumihi, jeung emut nalika Allah Subhanahu wa taala nyaritakeun Nabi Musa kantos nyareos ka anjeun, ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum bittikhadikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba 'alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Nah, ieu kalimat waiz anu kalima, terus kalimat tah naon nikmat anu dicaritakeun nu kudu diingat ku Bani Israil teh yaitu kisah penerimaan tobat Bani Israil dari kemusyrikan menyembah patung yang dibikin oleh Samiri. Nah, bagaimana kisahnya? Allah Subhanahu wa taala menceritakan kisah pertobatan itu pada Nabi Musa, mengingatkan pada Bani Israil, ingatlah kalian ketika kalian mendolimi, menganiaya diri sendiri. Jadi pada dasarnya setiap kemaksiatan yang dilakukan oleh manusia, yang dirugikan itu adalah dirinya sendiri. Ketika mereka menjadikan patung sebagai sesembahan, itu sebenarnya yang teraniaya, yang terdolimi adalah dirinya sendiri. Dalamun ku akal anu sehat, ku hate anu bersima, mau mungkin make daek nyembah ka patung, padahal geus jelas ku Nabi Musa dicarioskeun nu nyalametkeun anjeun ti Firaun jeung bala tentarana anu mere kanikmatan nepikeun ka dibukana eta laut, demikeun ka mencerna cai-cai anu ngocor pikeun tiap kabilah ti Bani Israil, eta teh lain ku patung gitu. Nah, anjeun make ngayakeun sesembahan salian ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh karena itu ikhwati iman rahimakumullah, setiap orang yang menjadikan sesembahan selain Allah, pada dasarnya itu yang disembah adalah dirinya sendiri. Jadi patung nawa da tementa disembah sebenarnya mah gitu. Kitu oge orang-orang manusia seperti ketika zaman Nabi Nuh, orang-orang soleh yang bernama Ya'uq, Yagus, Nasr, tapi kan jama-jama soleh terus meninggal dunia. Untuk mengenang kesolehan mereka, nah dibikinkanlah patung. Mimiti mah nu arapal ka jamana, kurang teh mudah-mudahan bisa jama ieu saroleh yang patung. Nila kalilaan geuningan jama-jama berubah jadi patung teh lain pikeun turutaneun akhlakna, perilakuna, tapi jadi sesembahan, bertawasul pada Allah melalui patung orang-orang saleh. Eta teh pada dasarna mah bukan ka patungna, bukan ka sapinya, anu ka sapi, anu ku gajah, anu ka pika beurit-beurit itu disembah. Kunaon eta teh pada dasarnya itu bukan mereka. Karena mereka juga tidak diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala melebihi dari apa yang sudah diciptakan. Tapi pada dasarnya yang mereka sembah itu adalah hawa nafsunya sendiri. Sabab mung dititah ku parentah Allah, mung dicarek ku larangan Allah Subhanahu wa taala, maka nyeun we. Nah, sembahan-sembahan nu sejen anu cek manehna kudu kieu sesuai jeung kahayang, menang kieu sesuai jeung kahayang. Nah, itu teh pada dasarnya adalah memperturutkan menyembah hawa nafsu sorangan. Nepikeun ka anu teu boga Tuhan oge, boga Tuhan teu. Nya sedangkan aya ateis tidak bertuhan, boga Tuhan teu.
Naon tuhana? Eta hawa nafsuna. Sabab embung di tita embung dicarek berarti nu dituturkeun naon? Nya hawa nafsuna dengan alibi tidak bertuhan. Nah, ada manusia mah diciptakeun kitu sebagai abdun. Abdun itu artinya menyembah, penyembah. Nah, ini dalam surah 45 Allah Subhanahu wa taala mengatakan afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Apakah engkau tidak memperhatikan wahai Muhammad orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai sesembahannya? Nah, kemudian Allah menyesatkan, membiarkan mereka dalam kesesatan dari ilmu, wa khatama ala qulubihi, dan juga mengunci hati-hatinya, kemudian juga menutup pendengarannya dan penglihatannya. Maka barang siapa yang akan memberikan petunjuk bagi yang sudah Allah Subhanahu wa taala sesatkan. Maka ketika nanti disiksa teh moal nu lain dirina sorangan we. Da dirina sorangan anu nani aya dirina sorangan. Artinya amun anu jalma teh tidak akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali orang-orang tersebut berbuat kemaksiatan. Wa ma kunna mu'adzibin, dan kami tidak akan menyiksa mereka hatta nab'asa rasulah, setelah diutus rasul. Nah, kalau belum diutus rasul maka tidak ada alasan oleh Allah untuk menyiksa mereka. Nah, iwatimarhamukallah. Sekarang bagaimana bentuk pertobatan atas dosa kemusyrikan mereka yang begitu besar? Nah, ieu berat nantinya umat zaman baheula lama lamun rek tobat nate, cara tobat nate patubu ila bariikum faqtulu anfusakum. Jadi cara untuk bertobatnya itu adalah dengan cara membunuh diri-diri kalian. Jadi menghayang tobat lebih baik kalian membunuh diri kalian. Umat baheula mah cara tobat nanti gitu. Maka diceritakan dalam beberapa riwayat, Ibnu Katsir menerangkan yang dimaksud dengan membunuh diri mereka itu adalah membunuh diri sendiri, bunuh diri. Ada juga bahwa di antara mereka ada 70 orang yang soleh katanya, yang bertobat pada Allah Subhanahu wa taala, kemudian disuruh untuk menerima firman Allah bagaimana cara bertobat. Ternyata tidak ada cara untuk bertobat, maka Nabi Musa memohon pada Allah, ternyata diwahyukan cara untuk bertobatnya adalah membunuh diri sendiri. Kerasa coba? So, mending dina dosa nu gede nu disebut musyrik atau mending maehan sorangan? Mungduanan. Nah, kemudian di dalam riwayat yang lain ada lagi katanya, bukan dengan cara membunuh diri sendiri, tapi membunuh orang-orang lain. Jadi ketika Nabi Musa memerintahkan itu awan menjadi gelap, tiba-tiba mereka itu mengambil pisau-pisau masing-masing dan membunuh teman-teman mereka silih paehan. Tapi kan katanya riwayat yang pertama mengatakan setelah selesai Nabi Musa memerintahkan itu 70 orang Bani Israel anu tadi dipiwarang indit dengan cara bertobat, mereka yang terbunuh dan mereka yang mati syahid, diterima tobatna. Lumayan diterima ke tobatna. Diterima. Tobatna teh dengan cara membunuh orang lain. Nu maot mati syahid, lumayan ge diterima tobatna karena melaksanakan perintah Allah untuk membunuh. Di riwayat yang lain bukan 70 orang, tapi 70.000. Bayangkan 70.000 orang Bani Israel silih paehan. Ketika berkecamuknya pembunuhan tersebut, nepikeun karek beak itu Bani Israil teh, Nabi Musa berdoa, ya Allah jangan engkau hancurkan semua, sisakan Bani Israil. Ternyata Allah mengijabah dan mengatakan cukup, hentikan. Maka Nabi Musa menyuruh mereka menghentikan pembunuhan tersebut dan tersisa hanya sedikit. 70.000 orang dari Bani Israil terbunuh sebagai bentuk pertobatan mereka. Bisa kapur mah dosa teh
kudu dileungitkeun teh jeung jelemana sabab penyakit lamun teu dipaehan eta teh penyakitna teh bakal nyebar ciga dosa perzinahan nu geus nikah kemudian berzina kan dirajam teh nepi ka maot eta teh kudu leungit jeung jelemana ame penyakitna leungit anu bunteunnya anu sadung sadung anu lalaki ka lalaki awewe ka awewe sarua hukumna teh kudu dibunuh sabab penyakit eta teh banyak diceritakan ternyata nular gitu teh gay lesbian teh nular eta teh kemudian juga ketika terjadinya punten berhubungan dengan binatang sarua teh kudu dipaehan karena penyakit nu kitu mah lamun misalna teu dipaehan jeung jelemana tangga teh penyakit teh bakal nyebar ka sajeun. Nah, ibarat rahimakumullah, dulu musyrik juga sampai seperti itu. Allah Subhanahu wa taala cara bertobatnya tidak lain adalah dengan kalian membunuh diri kalian sendiri. Nah, ibarat rahimakumullah, ini yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala kesadaran mereka sendiri. Jadi lain langsung diparentah, mereka juga sudah sadar sebagaimana di dalam surah Al-A'raf 149, walamma sukita fi aidihim, maka setelah mereka menyesali perbuatannya, wara'au annahum qad dhallu, mereka melihat dirinya sudah sesat, qalu la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana, kalaulah Tuhan kami tidak mengasihani kepada kami dan tidak memaafkan kami. Nah, jadi ini sudah bentuk penyesalan dari Bani Israil, maka turunlah cara bertobat yang diceritakan oleh Nabi Musa, faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda bari'ikum. Nah, ikhwati rahimakumullah, yang menarik di ayat ini ada kalimat asma Allah yang disebut dengan Al-Bari. Ini banyak terjemah yang mengartikan Al-Bari itu adalah yang menciptakan. Atau bedana jeung holako, kan holako ge sarua menciptakan. Ternyata asal kalimat bari itu dari kalimat baro'a. Baro'a itu artinya melepaskan. Matak aya diberikan ka bahasa cuci tangan. Cuci tangan teh artinya berlepas diri dari masalah manehna nu ngalakukeun tapi teu ngaku tanu kitu teh cuci tangan. Al-Bari itu artinya melepaskan. Maka Allah Subhanahu wa taala itu disebutkan Al-Bari karena dia itu melepaskan. Melepaskan apa? Pokoknya manaon we, tergantung konteks ayatnya. Sehingga di dalam kalimat surah Al-Hasr-nya wallahu khaliqul bari'ul musawwiru. Allah lah yang menciptakan, yang melepaskan dan yang membentuk. Melepaskan apa? Bisa jadi melepaskan ruh sehingga ruh itu masuk ke dalam janin yang ada dalam perut ibu, atau juga melepaskan potensi sehingga bisa menjadi bernapas, kemudian bergerak. Allah yang mengeluarkan potensi yang ada di dalam manusia. Nah, kalau di dalam konteks Al-Baqarah ayat 54, Al-Bari itu melepaskan apa? Melepaskan manusia dari ikatan dosanya sendiri. Nah, dengan cara apa? Dengan cara membuktikan manusia itu mau membunuh dirinya sendiri. Nah, ini untuk membuktikan bahwa Allah lebih dicintai daripada dirinya sendiri. Nah, ibrah kamu orang sadayana, urang mah pertobatannya itu tidak sampai seperti itu. Teu nepikeun ka kudu maehan sorang. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala meleuwinya ka urang sadayana. Maka kalau misalnya jamaah anu geus dipikanya teu ngagunakeun kanyaana, ka ieu teh leuwih rugi tibatan anu tadi teu dipikanya. Engke masalahna teh siksana justru bisa jadi leuwih berat, leuwih hampar. Leuwih berat. Nu itu mah teu dibere waktu, teu dibere jalan lain, urang mah dibere jalan teu dipake. Nah, akibatna
bisa jadi siksaannya itu lebih berat. Maka kata Allah Subhanahu wa taala dikatakan innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika. Allah mengajarkan qul hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.